Gua lɔŋ kɛ nhiam kɛ guanan dee la tɛth lɔc. Kɛ cɛ nhɔk ba thaak mɛ ba cok. Ca go̱o̱r ɔ bɛ nhial kɛ luɔc. Kä ta̱a̱ luc kä luɔc a la raan Church of God Seven Day. Min go̱o̱r a bä luɔc thi̱n ɛ self defense in tuɔk kɛ na kä media. Kɛnɛ doctrine ni tin ca luɔc cɛ wut mi cual i̱ Kuaŋka̱a̱y kɛ kui̱ dol mi cual i̱ Church of God. Mi ba kä ɣöö i̱ self defense i̱ yɔɔ ɣän bä luɔc. Ala luɔt ni Christian ni diaal ti ca rɔ luɔc duɔl mi cual i̱ Church of God kä kɛ Nuɛɛri. Ɛ raan Church of God mi Nuɛɛr. Jɛn kuäl nööŋ kä ɣöö bä ruac mi jɛ ruac mi ba lat mi ji̱ ram mi ci riet. Rɛy di beri mi ciɛ nɛmɛ kä ci cɛ tɛm mi ci kɛk duɔl cual i̱ Church of God mi ci ma gua̱a̱dɛ. Ba kɛ kui̱du. Mi ji̱ ram mi ci riet bä. Mi la ram mi la leaders mi dee jɔwdɛ dee liŋ. Kä ti kɛ ti latdi ti ci tha̱a̱ŋkiɛn thuɔ̱k ba kui̱du bä. Bɛ tɛm ba lar kui̱du rɛy ruac ɛmɛ. Gɔaa kɛ nhiam, bä ruac jɔɔk ka̱a̱th ni ti cuɔp kɛ dhieec. Ka̱a̱th cuɔp kɛ dhieec kiɛ dee kɛ cuk dee ka ka̱a̱th cuɔp kɛ diɔk. Ta̱a̱ bä luɔc kɛ jɛ. Luɔc a la raan luaak Kuɔth mi kudi päni min ci Kuoth laar. Jɛn kä ni diaal luc kɛ thokdiɛn. Lar jɛ ɣöö thilɛ gua̱th ruac lat kɛnɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛn ni kɔŋ dee kɛn puath kɛ ɣöö mi lor ɣöö nɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ ti diaal bä lat bikɛ te kä Baibol. Kɛ ɣöö min guɛɛl kɛ ni kɛ naath, min ca lat kä Baibol. Kɛ nhiam gua̱a̱mɛ tëëkɛ riet mi ca lar ni ti la Christian. Dee kɔn jɛ kä Peter in diɔ̱ɔ̱diɛn, Peter in nhiam. Ciökä 3 wala bɛth 15. Ɛn ruac mɔ lat jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi guuri di̱i̱ri lat kɛ kui̱ kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ di̱i̱ri loc. Bi rɔ dhiee rial kä la raan ŋäthä kä bi luɔc la raan ŋäthä bä. Jɛn ca wee dun ɣöö luɔth Mɛthia la kuäär ni Yecu rɛy lo̱cnikun. Ni ciaŋ rial rɔ̱kä kɛ ɣöö bia tekɛ mi loc yɛn ram mi thiec yɛ kɛ ŋa̱th in tekɛ yɛ. Ɛ jɛn kä ɛ jɛ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ la mi go̱o̱ri kɛ nhiam mi ji̱n Christian kä tëëkɛ mi lat kɛ mi lot do̱r. Kä nɔmɔ lat jɛ bä wëë kɛɛl kɛ ta̱a̱ ŋäthä. Ɛ ɣöö bi luɔc la Christian. Mi ji̱n politician bi luɔc la politician. Mi ji̱n ordinary members baaŋ mi te kam dööri nɔ bi luɔc bä. Kɛ pɛk luäŋ ɛ dumin te ji̱ mɔ. Kɛ nhiam bä ruac kɛ kui̱ self defense. Ala ɛn self defense kä Baibol. Jɛn ci ŋi̱i̱c mi la ŋi̱i̱c kɛ jur. Kuanɛ ben ni kɛ puɔ̱nydɛ Mɛthia puɔ̱nydɛ. Ni kɛ ŋi̱i̱c dee tok mɛ mëë ci jak ben. Ciɛ lesson mi la ŋi̱i̱c kɛ. Kä tin ti la tuɔɔk bä ti la luɔt ji̱ la raan döör. Ca ka naam kɛ. Riɛk mi tuɔɔk mi luɔt ni ji̱, mi kän tuɔɔk kɛn mi ci tuɔɔk ci kɛn cäät. Ala duŋ döör raan mɛ mi ci na li̱w thi̱n. Cɛ ruac baaŋ mi thilɛ kiɛn cɛ go̱o̱r. Nyɔk bä dee tiɛm ɣän wut ruacɛ ɛn gua̱a̱r ruac thi̱n ɔ. Ɛn Christian mi raan Church of God. Kä li̱w do̱ri thi̱n bä kä ŋa̱cɛ min latdä ala Christian. Rɛy dan walɛ ti ni di ŋuan ti ca ciöt ti Christian ca kɛp la ki kɛn ciɛ mi la ki duel ram kɛ. Adi yɔ mi ci duel lɛp. Ca nyuth ni ɣän kuak ti duel bi ka kɛn the same kuak. La duel la ji̱ ra te kuak ti ŋuan bɛ tekɛ ki kɛl. Ala ji̱n mi kui̱ci tin di lat la ji̱n la raan ŋäthä tin te do̱l luäk thiec naath. Kɛ ɣöö kɛn nɛ kɔn li̱wkɛ ni kɛ dhɛmɛn mi ci wä kä Ethiopia. Ala nɛy ti la ji̱ ŋäth bä kɛ nɛy ti ro̱ŋ kä ɣöö ba thuɔ̱k lat kä ruac Kuɔth. Ɛn täämɛ yɛn cia rɔ ga̱r kam ɣɔaa, cikɛ yɛn ji̱ ɣɔaa kä cikɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Cia do̱r luäk kɛ tin latkɛ kä politik. A bia jɔw cuŋ wä kam nhial ba yɛn ba yɛ kulɛ nɛn ni yɛn lat yɛn thuɔ̱k kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth ti cuŋ kɛɛl kɛ do̱r. Cia mäckun kɛn bä bia wä ko̱r. Min dee luäŋ ni yɛ ɛ ɣöö bia rɔ moc kui̱. Bi yɛn ɛ ji̱ Kuɔth. Bia politik mɔ mɛ la lat kɛ ti jiäk ni wa nath, ɛ guɛc kɛ mɔ. Bia te mi ri̱i̱t yɛn ɛ ba yɛ nɛn. Ni jɛ ɛnɔ. Ko̱ŋ kumɛ Ethiopia te kɔn thi̱n. Nhɔkɛ jɛ ɣöö dee raan cuɔ̱ɔ̱n a lat. Ba dɔ̱ŋ mi dual yɛn kä yɛn Christian. Rɛy Gambɛl ku kɔn lɛ tekɛ Christian da̱a̱n di ti politician. Ɛ ɣöö la nak ni Nuäär ni ciaŋ bä ŋa mi kui̱cɛ kä yɛ. Nɛy tin la tuɔɔk ko̱r bä ŋa kui̱cɛ ɣöö kɛ bɛr ɔ. Ciɛ yɛn Christian diaal tin ca rɔ̱kiɛn ɔ mat jɔk kä nɛmɛ cia rɔ riet duɔl cual ji̱ Church of God. Ɣän ni ciɛ thuɔ̱k ruac lat yɛn ɔ. Ŋun na pär mɛn tämɛ kä gaan manä kɔn tin yiëëkiɛn thok tha̱a̱ŋkiɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t mɛn tämɛ. Bia ŋu lat yɛn ŋa̱ŋ nɔmni. Kä mɛ pay gaan manä kɔn li̱w tɔ to̱ŋ ca kɛ kui̱ny. Ca kui̱ny kɛ lueek. Ɛ ba kɔn kulo däk kɛ tuŋ in la tuŋ ji̱ Church of God kɛ cikɛ te jɔ̱ɔ̱r. Ɛn cua rɔ kɔn mɛt. Ɛn ji̱ Church of God la ruac yɛn kui̱diɛn kui̱ yɛn ɛ ŋu lät kɛnɛ kä do̱r. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋäthä. Mi kui̱ yɛn mɛn dee yɛn la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋäthä. Cua rɔ cɔl i̱ Christian. Ŋuani ɣöö ɛn thɛl ti pɛn ruac kɔn kɛ jɔkdɛ. Bia piny. Bia pa̱th pek rɛy kä ma la̱tkɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱t bɛr ca rialikä mäni guut. Cuanɛ dho̱l mi tɔɔni cuanɛ nhial ga̱a̱c. Cuanɛ biɛ wɛri cuarɛ kɛ go̱r kɛ jɔkdɛ. Ɛn ni ruac mɔ ci ruac mi gɔaa. Ku tha̱a̱ŋ kɔn bä kɛn i̱ diaal ni ku wi̱c döör jiac nhial tämɛ kɛ ri döör cual Gambɛlɛ. Cäŋ mi te dɛth kä raan ma kɔŋ ni jɛ. Puɔ̱ny mac bä tha̱a̱ŋ raan kui̱ raan i̱ yuatdɛ. Ɛ jɛn. Kɛn tɛm bä ma ruac kɔn tha̱a̱ŋ na ruac kɛ ni ji̱ duël bä ti gɔw. Kä na pär mɛn tämɛ wi̱i̱ni kɔn. Ɣaar iŋu i̱ Christian da̱ŋ wäär lɔ kuany ɔ bikɛ thɔr biɛli lɔ päth kam wee cual a bɔbä kɛnɛ Gambɛl. Ba lɛ liŋ ciɛ mi la gaat bɛ rɔ̱kiɛn kuany mɛ bikɛ wä. Ɛn ni dhɛmɛn mɛ ciɛ dhɛmɛn ruac mi la ruac baaŋ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Mi ci ko̱r bɛr cɛ nyan. Ci ko̱run cɛ bia kam Church of God kɛ yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn di nyɔk la̱r kɛ kui̱ politician ɛ ɣöö ji̱n. Mɛn di̱t lat la jɔw cuŋä. Nhiam naath mi ci nyan. Cu rɔ liɔm rɛy policy Christianity mɛ mɛ dɛɛŋ naath. Kɛ ɣöö cäŋ ni yɛn kua̱r kɔk kiɛ yɛn nɛɛk ti di̱n te röl ti nanan. Kɛ nɛy ti na̱k anaath ti te community kä bär. Kä kua yio̱w kua contribute. Thol kɛn ni röl te yɛn thi̱n ɔ. Liŋ li̱th bä tëëk kä kɔn ti cɛ rialikä. Mi cɛ jɔɔc ca te ran ca jäk rɛy kä ma latdɛ. Jɛ näŋ na thɔŋ mi ɔ. Dee yɛn gööny bä ba ran deport kiɛ ba luɔ̱c ni jɔk. Ɛ ko̱r bä nɔmɔ. Ɛŋu cia lɛt ɔ. Kä thil di pen kä kɔk kɔ ni la ji̱ Church of God ci nɛy mɛɛk already. Ŋäc nɛy mɛn dee nɛy lät kä do̱r. A la ji̱ ŋäthä. Yɛn Christian kɔŋ tɔ̱ mi kui̱ raan mɛn dee la̱t thiec naath. Kɛn puɔ̱ny tɔ̱ rɔ̱ cia pel thi̱n. Kɛ ɣöö mi ci ku di̱n ruacdun. Ɛn kɔn ni Gambɛl kɔn kiɛ Adith dee yɛn cop thi̱n. Tin la̱t kä Gambɛl kɛ dueer kɛn diaal kä ŋut Ethiopia. Ɛŋu cia kam nhial? La ji̱ ŋäthä. Nɔmɔ mi kɛn yɛn la ji̱ ŋäthä cia pel. Kä yɛn bä yɛn bööth kɛ tin kɔŋ ti la wä ben kä mi ci duɔr kulɛ tuɔɔk. Ba bɛɛl ba bul ben kam ram te kun nath ci jɛ luɔl latdun. Ti kɛ guath inan na dee yɛn wä go̱ny thi̱n ti dee do̱r. Dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ in ca lɛl dee kɛn a jɛ kɛ kui̱dun. Kɛ dee ri̱wdun bä dee kɛ cop kä thiec in bä. Ɛ jɛ. Kä jɛn thil di pen ɛ ɣöö la ni i̱ ciɛ dee lar ɣöö wi̱i̱ yiëëth kɛ naath. A thɔɔkdɛ. Kɛ ɣöö ni min tɛɛrkɛ ɛ pa̱a̱t kä guut wa̱a̱ ca kulɛ lat. Yecu ŋääth yɛn ɛ jɛn ŋääth ni mɔ. Mi lat kɔn ɛ ɣöö ɛn tämɛ i̱ ci mi dee ŋi̱eec. Ɛ mi thiak thiak bä nɔmɔ yɛn dämaar tin te röl kawa̱a̱cni. Kä te rɛy röl buny. Kä te raan rɛy Gambɛl. Ɛ mac dee kuɛ yuɔr ŋuäk ɛ thiak bä ba cu nɛn. Ɣöö ŋak. Cɛ lon jɛ pi̱c ɣöö bɛ do̱r bɛ jɛ gaŋ. Ɛ ci ma ruac ba. Kɛ ɣöö ma ruac kɔn ɛ te naath ɛ li̱th kä ŋot ɛ bi na nyɔk ɛ li̱w bä. Ɛ jɛn. Kä nɛy mi lat nɛy ɛ mi ci Kuoth ɛ lat. Ci nɛy mɛk ɣöö bakɛ liŋ ni mi ci Kuoth ɛ lar. Puɔ̱ny nɔmɔ wan kä jɛn thɛl di pɛn ɛ lat kɔn mɛ. Yɛn Nuääri kɔŋ cia pil thi̱n la Christian. Especially Nuääri te Ethiopia. Thil mi dee yɛn lat kɛ kui̱ Church of God. Kɛ ɣöö puɔ̱ny te lat, thil ram cikɛ lat lät kä yɛ. Thil ji̱n ɛmɔ te dee thia̱a̱ŋ mi la diɛn thɔɔl. Kɛ ɣöö mi thɔɔl yɛn wä ko̱r kɛ mec. Dee cu yɛn, kɛ ɣöö mɛn ca lat dee yɛn a lat. Dee yɛn lat kum mi di̱i̱t kä dee yɛn lat la̱a̱c. Cia pil. Mani däman nan kɛ luaak bum ku yɛ la wä lath thi̱n. Ŋu cia wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ mɔ, bia jɔwdun kam nhial, bia thiec ji̱n ni kɔn thiäŋ. Ala Christian ni, ti lat cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɛn lat ni jɛ, kɛ thokdiɛn, ɛ ci ma violent. Mi cia pil nɔ bä, ŋu cia kac ruu bä. Gari nɔmɔ dee rac cuɔ̱ɔ̱ŋ dee kɔn luäŋ ruac ba. Kä ci do̱r cɛ thuk, ɛn ni ciɛ thuɔ̱k. Ala yɛn mi kui̱ yɛn mɛn dee yɛn a lat la Christian ni, thiecɛ ni. Kɔn ji̱ Church of God ba yɛ lat mɛn dee yɛn a lat la Christian ni. Jɛn. Guamɛ ti kɛ ruac mi ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n. Ciök 13 wala 36. Ala Mɛthia cɛ lat ɣöö kuäärä ciɛ kuäär waamɛ. Mi ɛ kuäär waamɛ ta̱a̱ kɛ bun ti leny ni bun ti dee kuäär bän tɛɛr. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat nhiam Pilate. Cɛ ruac ɛmɔ bä cɛ lat gua̱a̱ ŋuɔk ji̱th, ŋuɔk Peter, ŋuɔk ji̱ ran thi̱n. Kɛ ɣöö mëë lät Peter ɛ thɛl different. Cɛ jiök ɣöö cɛ lɛr inɔ. Mi lɛr ɛnɔnɔ dee buɔ̱n mi leny ni buɔ̱n ɛmɛ dee cɔl ro̱l nhial. Mi la nɛ walɛ thɛl different. I̱ cɛ gua̱a̱ ciɛ mi dee kɔn ɛ ŋi̱i̱c. A do̱ŋ wä riɛk tuɔɔk wä raan i̱ ma̱a̱k dhɔru tëëkɛ lat agolä kɛ ta̱a̱ŋ cɛ lɔ tuɔɔk kɛ jɛ. Cikɛ cäät kɛn mɛn nɛ kɔn kɛ wä nɛ mɛn tämɛ ko̱r guic kɔn jɛ tithɛ. Kä do̱ri nyieny kɛ do̱ran mi dual i̱ ɣöö bi wä dee rɛk. Ma thöp ni jɔwdu gua̱a̱th wa cuŋ kam nhial thi̱n a bɛ jɔɔc ba ji̱ yiɛn kɛ kui̱ cuŋ a do̱r. Mu ruac ji̱n baaŋ bɛ jɔɔc go̱o̱r ni biɛwɛrɛ. Kɛ ɣöö ni media ca pay wä lɔc ni diaal ɣöö gua̱a̱th mi lat kɛ yio̱w thi̱n bä. Ɛ jɛn. Kä mi ci go̱o̱r biɛwɛrɛ meŋni kä kɛ rɛw tɔrɔ. Ciɛ kɔn ko̱r ram min tɛɛr ni ci ni tɛɛr physically. Ŋäcni tin lätni kä do̱r a lat Nuäärä. Ɛ jɛ ruac in di lat nɔmɔ kɛ kui̱ thɛl different. Jɛ nɔ. Ci Puɔl bä lat bä ɣöö ci kɔn ko̱r tɛɛr kɛ ri̱ŋ kiɛ riɛm tɛɛr kɔn ko̱r kɛ buɔ̱m yieen muɔth waamɛ. Ɛ jɛn kuäl ɛ nööŋ kɛ ɣöö bä ruac mɛ ba lat. Ɛn ko̱r mɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ban te thi̱n ɛ bakɛ yɛ pual. Bakɛ yɛ lat ti la buarkun bä yɛn Christian tin ɛ däär. Tin kär cuɔp rɛy Christian kä cia cuŋ kɛɛl kɛ do̱r. Kɛ ruac ɛ kui̱ yɛn la lat ɔ kä cia lɛt. Mi nhɔk yɛn ɛ banɛ mac thi̱n, banɛ mac thi̱n. Ɛ jɛn. Kɛ gua̱a̱r ruac cɛ thuɔ̱k dhɛmɛn mɛ dhɛmɛn mi te do̱r tëë cucä tëë li̱th. Mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱p biɛ dhil lat. Ɛ jɛn. Kɛ point yet rɔ kɔn ci nɛy dee lar thɛl different kä ni la Christian ni. I̱ tëë thi̱n. Mi ca ku lar i̱ tëë thi̱n. Raan ku lar a ku thil bɛth bä mi kui̱ support kä New Testament. Ɛŋu pɛn yi ɣöö bia tɛth piny ɔ? Bia do̱r gaŋ kɛ ko̱r. Kä puɔ̱ny thɛl di pɛn cɛ wä bär, kä jɛn ɛn tok rual kä wä bi na kac nhial kɛ wä mɛ näk do̱ran kän thuɔ̱k kä te ca päl. Ɛn pɛl ɛn mɔ cɛ ni guic la mi gɔaa guic ɛ la wä go̱o̱r kɛ ni puɔl wɛr kɛ jɛ. Kɛ wä ko̱r ŋotdɛ ram cɛ cop lɔcdɛ dee cu tok ni wä lɛr ɛn lät tin gaŋ ɛn do̱r. Ɛ jɛ ɛn. Mi cä ben kä puɔ̱ny ni dämandan ni Kuaŋ Ka̱a̱c. Ala puɔ̱ny nhiam kɛ kui̱ kuën. Ala min di gak kä kui̱ kuën. Ala kä ji̱ Israel kɛ pek ɛ wal ca kɛ jiɛ ɣöö cuarɛ kuën guam mi dɔ̱ŋ. Kuën kɛ rɛy do̱riɛn. Ala reason ni tëë kɔn tëë kuën kɛ ji̱ Israel rɛy do̱riɛn. Ɛ kui̱ pal kuth gueyni. Ɛ jɛn. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ go̱o̱r bi kuth gueyni bi kɛn ŋɔk pal. Mi bä kɔn kä dhɛmɛ nanɛ mi ɛn tämɛ. Kä puɔ̱ny kuin la Kuricini tin te kä generation te kɔn thi̱n ɔ. Bible lar ni ɣöö thilɛ mat. Kam ram mi te ŋa̱th kɛ ram mi te kɛ ŋa̱th. Ɛ riet mi cual ram mi te ŋa̱th kɛ ram mi thil ŋa̱th. Ca lot ni ɣöö cikɛ human kɛn diaal. Kɛ human, ɛ human kɛɛliw mi ruac naath kɛ jɔk dɔmɔ. Kɛ naath bä ti society kɛn ti lat kɛ tɔ. Kanɛ ciek i̱ do̱r mɛnɛ kɛ do̱r mɛnɛ. Ruac mɔ mi ji̱n Kuricin mi la kuɛn, bi jɛ kä Korinth rɛwdɛ, ciökä 6 bɛth 14. Puɔ̱nyɛ dɔ̱diɛn la ji̱n kuäni kä Church of God. Ɛ proof kɛl bä mi gaak ruac in latdi. Ku mëë ki̱n ni jiɛn rɛy dolä ni mɛ ŋäth yɛ ɣöö ɛ gua̱a̱dɛ. Ɛn tämɛ ɛ too late ɣöö di raan di̱t yɛ kɔn bin kɛ ruac in cɛ ruac mɔ kɛ ɣöö kuäni rɛy dolä ni mɛ. Jɛn luɔt kä min la ni ɣöö ci ni kuän kɛ Nuääri ti ci mac i̱ Church of God. Kɔn cakɛ nhɔk ɣöö bakɛ lät ni Kuoth kä. Ce̱tkɛ mëë ciɛ nhɔk mëë ti thi̱n. Ɛ jɛn. Reason ni tin lat Bible ɛ ɣöö thilɛ mat ka̱m ram mi te ŋa̱th kɛ ram mi thil ŋa̱th. Ɛ ɣöö kɛn ji̱ raar kuän naath kä däk naath. Ɛ nyɔk bä ta̱a̱ ŋäth mɛn ca lat i̱ dee guɔ̱ɔ̱r kä Bible. Tëë kɛ Krithian ti cɔl rɔ kɛ ciöt baaŋ kɛ Krithiani ti guur mɛn ca lar Bible. Ti ca ta̱a̱ kuën kɛɛliw ɛn ci Kuoth ɛ lar ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö bikɛ cäŋ kɛ jɛ. Kɛ nɛy tɔ̱, te raan kɛ cuɔ̱ŋ ɣöö bɛ kuɛn kä kɛɛl. Ba nɛy ti kualɛ cɔl ji̱ ŋäth ti di kuɛn män 10, män 5, män di, it's up to you. Kä män ku di kä kuɛn kä buri kɛ däkdiɛn bä lɔcdu. Ɛn käth ɛmɔ mi ciɛ wä pa̱r wec. Ɛ jɛn luɔt kä mëë kuän kɛ ji̱ kä Zion. Ɛ jɛn kä jɛn luɔt ni kuän kɛ gaat muɔɔr ti ji̱ ba̱ny piny tɔ. Rɛy nɛn ti la ji̱ ŋäthä tin ca rɔ riet rɛy duɔl ɛ Church of God kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛmɔ cop lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci raan däk. Kä kuth gueyni bä ti la wa näk mi kuän naath ba wee nɛy ti tekɛ Kuoth mɛnɛ, tekɛ Kuoth mɛnɛ. Ji̱ ram mi la raan ŋäthä kɛn ram mi ci ma raan ŋäthä dee yɛn ku la raan dɛl di keth mɔ. Kɛ reason ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn ci kuän kɛ nɛy kä duɔl ni kɔ̱ŋ tɔ kɛ duɔl ni kɔ̱ŋ. Tekɛ gua̱a̱th mi la wa ka̱n kɛ kui̱ kuth gueyni. Jɛn kɛn bä däk naath kä gua̱a̱mɛ Bible jɛn ci naath däk. Ɛn kɛth mɔ dee loc kä puɔ̱nyniku kɛ kui̱ kuën ni ci lat. Ɛ ɣöö ji̱ Church of God cäŋ ni Nuääri tin la Nuääri cikɛ kuɛn kɛ kɛ. Bible cɛ lat ɣöö ram mi thil ŋa̱th kɛ ram mi te ŋa̱th thilɛ kɛ mat. Ɛ mat ɛmɔ ci mat i̱ kɛ ɣöö ci ca lon ɣöö ci a bä te cäŋ. Ɛ mat kä tin latkɛ ala nyin yiëëkä ala nyin ŋäthä. Kɛ ɣöö ni diaal te kä Church of God tekɛ kɛ ciɛ manikiɛn ti cäŋ kä kɛɛl dho̱rikiɛn tekɛ thi̱n. But tin latkɛ rɛy cäri, tin latkɛ rɛy ŋäthä kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋäthä thilɛ kɛ mat. Jɛn kɛ ɣöö bi nɛy ti wä te rɛy lätnikiɛn ti la cual lät muɔth, bi nɛy ti ŋuɔ̱n rɛy lätnikiɛn ni cual lät ɣɔaa. Jɛn ca lar bä ɣöö yɛn nööŋ na rɛy buɔyä cuarɛ nööŋ na rɛy muɔth. La ni ɣöö cakɛ nhɔk ɣöö bakɛ Kuoth bakɛ dhil lät kä. Jɛn mi ci kɔn ben kä, mi ci kɔn thuɔk kä jɛn puɔ̱ny kui̱n. Ɛn ɛmɔ thil mi la dɔɔt thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn doctrine a ɣööŋɛ thil mi la secret. Ɛ cäŋ la raan ɛ bä bɛ mac thi̱n bi ni loc ni mi ci ma thuɔk. Ɛ jɛn kɛ ɣöö nɛy ti kɔŋ kuec kɛ ŋu. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ dee lar ɣöö ɛn kui̱ doctrine ni kui̱n ciɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö kuän ji̱ Church of God kärɔ̱kiɛn ciɛ duer. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk bikɛ min ca lar kä ŋut kui̱n bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. But duɔl kɔŋ dɔ̱k kɛn kɛn nhɔk bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ wi̱i̱n bɛ jɔɔc bi kɛn ɛ nhɔk. Mi kɛn kɛn ni nhɔk bä jɛ kɛn ɛ thiec ji̱n kä kɛ thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn lar i̱ yɛn ji̱ Church of God i̱ bia dhil ben gua̱a̱th ti nɛy thi̱n. Mi bi te thi̱n ɛ ɣöö bi te ni nyi̱r thi̱n kɛ ɣöö mi ca gɔ̱r. Ɛ jɛn. Mi ci rɔ rɛp bä kä Korinth nhiam ciök 7 kɛ la bɛth 34 kɛ jɛn kui̱ kuën biɛ wä jek. Mi ci kuën bä kä Korinth rɛwdɛ, ciök 3 wäni kä bɛth 4. Ca lat bä. Ruac mi ce̱tkɛ ruac mɔ kɛ kui̱ kuën. Mi ci wä bɔ kä Jibru, ci wä 13 bi jek bɔ. Ca lat bɔ ruac mi ce̱t ruac mɔ. Mi ba kä kɛth ɛn rɛwdɛ kä puɔ̱ny ni kɔŋ. Kɛth rɛwdɛ ɛ self defense, ɛ society. Society tëëk ruac mi ca lat dämanan ni nhial. Ɣöö kɔn cakɛ jiɛn kä society Nuäärä ci nɛy ben kä society Kuɔth. Lam mi go̱o̱r ric ɛ ɣöö society Kuɔth kɛnɛ society ɣɔaa dääkdiɛn ɛŋu? Ɛ jɛn ɔ. Ala language society kä Bible kɛ lät tin latkɛ ɛ community kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci gɔaa mi jɔɔc la duɔ̱ɔ̱p dui̱rä. Kä thilɛ ciaŋ luthä kiɛ ciaŋ cuŋni mi te rɛydiɛn. Kɛ nɛy tɔ̱ jiɛɛndu rɛydiɛn kulɛ bɛ rɛy nɛn ti ci lät ti jiäk tɔ̱ kua lat Kuɔth cikɛ pɛl ɔ. Ɛ jɛn cuali jiɛɛndu kä society la, cuali society ɣɔaa ci ben kä society mi la thok duëël ŋäthä. Ɛn nɔmɔ thilɛ ɣöö ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Ja̱ŋ, ɛ ji̱n Cay, kiɛ ji̱n Baar. Kɛn lät diaal i̱ ci päl jiɛɛn thi̱n bi ben rɛy nɛɛni tin ca lät tɔ̱ ca kɛ päl. Ɛ jɛn cuali jiɛɛn ran kä society nɔmɔ jɛn in dee ric kä nhial. Ɛ jɛn. Kukɛ kɔn Nuääri ŋot kɔn la kɔn Nuääri. Mi cɛ tekɛ mi bä mi näk döör mi ni la ji̱ ŋäthä bikɛ dhil cuɔ̱ŋ. Ɛ bum. Jɛn kuay lar ɔ thiecɛ naath mi kui̱ yɛn min dee yɛn ɛ la̱t. La ji̱ ŋäthä thiecɛ naath. Kɛ ram la raan ŋäthä cɛ dual cɛ go̱o̱r. Kä riwdun dual kɛ kɛ thiec ji̱n. Kɛ ɣöö min la cuɔ̱ɔ̱ŋ dee kɔn lat jɔɔc ɛlɔ̱ŋ Gambɛl gaari. Ci conclusion köör mɛ cɛ bia ɣöö ba bɛl ji̱ Church of God. Thil mi ca dui̱r ji̱ Church of God. Kɛn pa̱a̱ni kuni dee yɛn kɛ lat, kɛn pa̱a̱ni da̱a̱r rɛw dee yɛn ko̱r tɛɛr physically. Kɛn ɣöö ɛn go̱o̱ny ɛn latkɛ, ɛ go̱o̱ny mi jɔɔc dueer kɛ kä te kui̱ döör kɛl. Dee yɛn wä thi̱n yɛn diaal kɛ jɔw mi ro̱ŋ. Kä cia dee dual kɛ thi̱n. Jɛn kɛ ɣöö ɛn tämɛ canɛ cap cäp kɔɔt kɔn rɔ kɛ peny ni. Ɛn kɔn ni kɛ peny ni mɛ naan ɛ ɣöö ca bi nɛn kɛn ɣöö ca bi yiɛn. Kɛn ɣöö run ram mi dɔ̱ŋ dee ɣän wiaa raan dee run mi cɛ ŋa̱c i̱ jɛn ɛn ŋa. Cä ni mi cä ni bi jɛ ɛn ɛmɔ cä kɔn mi naŋ nhiam bä. Ɛ jɛn ɛn peny ni kuuk ɔ pany dee kɔn kɛ päl la nyin lɛɛri. Kuɛ la ɣöö canɛ lia̱a̱ canɛ nhɔk physically. Kɛ kapdan nhial kɛ jɔwdan kɛ kui̱ döör. Banɛ wä lat gua̱a̱th cuŋä min dee cuɔ̱ɔ̱ŋ nan dee liŋ thi̱n kɛ ɣöö Ethiopia tëë constitution. La kɛ luaak bum a lat bä. Mi bä kɔn kä ruac mi cien nɛmɛ kui̱ society. Society in la society luaak Kuɔth mi ci kua̱r kɔn ci ku pee. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö dekɛ jiɛn dekɛ jɔw cuŋä min dee lat kɛ kui̱ döör dee kɛn wä lat yɛn bakɛ yiɛn. Kɛ ɣöö kɛ gaat döör cia lat nɔmɔ bɛ kulɛ peel kä ni kɛn yɛn lat. Tëë committee mi cia kuany mi bi wä kä Adith mi la committee lueek kuthni. Cu ji̱ Church of God ku lo̱k mi wa lan i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ dööri cakɛ bi wä thilɛ jɛ. Kɛ wä dual kɔn kɛ lia̱a̱ la raan a bar rɔɔd bi rɔ göör gua̱a̱r mi bi rɔ bar thi̱n. Jɛn kɛ kui̱ society mi ca lat kä ji̱ Philippine, kä Philippi ciökä 3 wala bɛth 16. Ɛ jɛn ce̱tkɛ ruac ɛ lat i̱ ɣöö ɛ ji̱ Church of God lar kɛnɛ society diɛn kɛ ji̱ ro̱o̱l nhial. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ thil mi la kac thi̱n nɔmɔ. Ɛ jɛn kuɛ la ɣöö ji̱n cuŋ kä society mi cual society Kuɔth cɛ ji̱ pen ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi lat kɛ kui̱ dööru. Ɛ jɛn ku la duer kä yɛn Christian tin di̱n ruac kä yɛ kɛ ɣöö mɛn dee yɛn lat kui̱ dööru cia lɛt. Ɛn täämɛ ɛn dämanan kɛ luaak bum mi cɛ kui̱ jiɛɛn kɛ nɛy ti ca lɔ yɛn kä yɛ mɔ ti ci wä kɛ cäŋ däär ti la ji̱ luaak Kuɔth ti lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ döör Nuääri. Cäŋ raan tëëk thiec in kä yɛ. Ani ɛn dhɔl in la wa mac duec ɛ kɛn yɛn kɛ ni riwdiɛn tɔ. Ɛ jɛn. Ani tin dee ni ka appreciate lɔŋ kä kɔ kɔn ni la ji̱ Church of God kɛ dhɔl ŋundɛ. Ɛ jɛn ko tɛɛr kɛn ɛ ko̱r kä ruackɛ. Ɛ ɣän ni cuarɛ Christianity cuarɛ jakä ki̱i̱. Ciɛ mi la raan jäl kɛ ki̱i̱ duëël. Lan in lätkɛ kä bikɛ jɔɔc ri döör. Ruac ɛmɔ dee la̱rä kä puɔ̱nydu kɛ kui̱ society. Alan kɔn thilɛ gua̱a̱th mi can wä thi̱n. Kɛ ɣän Bible cɛ lat ɣöö kɛ ni la nɛ Kuɔth ci ɣöö Bä kɛ woc bikɛ dhil te ni rɛy nath duŋni ɣöö cikɛ ji̱ ɣɔaa. Ɛn ɣöö lar jɛ ji̱ luaak Kuɔth cikɛ ji̱ ɣɔaa ɛ ɣöö cikɛ lät tin jiäk tin ca lar Kuɔth ca dee la̱t. Kä ca ciɛŋ gɔɔydɛ naŋ nhiam ci kɛn kɛ bi la̱t. Kuɛ la kɛn Kuoth lar ci kɛn mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ dööri ci kɛn bi la̱t. Ɛmɛ pen ɣöö banɛ do̱ran banɛ luäk ɛ dual. Ɛn tɛmɛ mi cia wä ŋa̱c ɣöö dual mɔ cɛ gɔaa bia raar luak ɛ do̱r. Mi cia do̱r bi luäk kɛ la̱t in gui yɛn ɛ dee yɛn la̱t kɛ kui̱ do̱r. Bɛ jɔɔc i̱ go̱o̱r kɔn i̱ pal ɛ wɛr kiɛ lät kɔn i̱ business. Ɛ jɛn kɛ rɛw ɛ tɔ̱ tekɛ kɛɛl. Kɛ ruac mi cie ruac mɔ, mi nhɔk kɔn ɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum mi la ji̱ ŋäthä kä banɛ do̱r banɛ lät ɛ kä. Pal nɛ ruac baaŋ. La̱t nɛ lät ti dee kɔn la la Kuricini kɛ kui̱ do̱r. Ruac ɛmɛ ca lat ɔ kä jɛn ji̱ Pilipai. Ca lar pi̱c wä kɔn ji̱ cieŋ nhial liip kɔn ni kä mi la Kuäärani Yecu Kritho. Ɛ jɛn ɛ ɣöö lar jɛ kɛ kɔn ji̱ cieŋ nhial cɛ ji̱ pɛn ɣöö di mɛn di la̱t kɛ kui̱ cuŋä, kä do̱r di riɛ la̱t. Cɛ te ruac kä ɣöö mi cɛ nyan a luäŋni ruac in a ko̱r kä ci wä ko̱r puɔ̱nydu. Ma wer gua̱l ŋuɔ̱n mi la lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n kɛ kui̱ do̱ri. Bi jiɛn bi wä ka Adith. Bi ruac in wi̱i̱ lat biɛ wä lat. Bi tin tɛ̱̈ɛ̱̈kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö go̱rkɛ kɔamni. Bikɛ la päl. Bi ji̱n ram kɛl bä mi bi do̱r Nuääri. Bɛ jɔɔc i̱ ci liberate. Ɛ jɛn tɔ̱rɔ gaar mi lät kɔn kɛ dee ŋuan kɛn. Ɛ ɣöö kulɛ ruacni kɔn baaŋ cɛ gɔaa. Ɛn ŋa̱th duɔl mi cuali Church of God ɔ. Mi kɔn ni guic kɔn gaat ti cɛ gɛɛr kä community Nuɛɛrä kiɛ society Nuɛɛrä kɛ gaat ti ŋuan. Ci ji̱n brother kuaŋ ti thi̱n. Kɛ ɣöö dämɛ ni wi̱i̱ thi̱n ji̱n ŋɛn mi tɔt ci pi̱i̱ thi̱n ci kuɛɛn thi̱n. Jɛn ɛn täämɛ ca dui̱r in duɔl cuali Church of God ka̱n ɛnɛn. Ɛ jiɛ luaac kä ɣöö ɛ ŋäc gɔ̱r mi can lɛ jek kɛ wä da̱rɛ gɔ̱r mɔ. Go̱r kɔn ɛ ɣöö dee raan tekɛ riet mi dee rɛ lar mi dee jɔɔc i̱ lar ŋa. Ɛ jɛn thɔɔdɛ. Ɛ ŋi̱i̱cni na kä ɣöö dee gɔy la̱t a walɛ mi pëël kɔn kɛ ɣöö dee kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ lat kɛ kui̱ do̱ran. Ɛ dualɛ nɔmɔ. Ɛ nyɔk yɛn lueek diaal i̱ cop lɔɔcdiɛn. Mëë ɛ pa̱a̱tdun mëë yɛ la̱t ɛ ji̱ Church of God kɛ lɛ mɛ duɔth. Bi ruac ku la ruac mi thɔɔk. Mi jɔɔc jɛ thilɛ käth mi cia kuany gaari ɛn i̱ ciɛ thɔɔk. Ni jɛn jɛ luany di lɔŋ ɣöö dee kɔn la ni ruac mi ciɛ ruac mɔ kä do̱r wee kä li̱w ni. Kä ŋuun na li̱w na mɛn tämɛ. Kulɛ ruac ni kɔn rɛy duël ti dap dap ci kɔn wä piny. Kä ci kɔn mɛn dee kɔn la̱t la gɔ̱a̱r bä. Kä dee kɔn cuɔ̱ŋ wä lat dee cäŋ bä kɔn naŋ kä thi̱ji̱n mi bi run cop. Banɛ nhɔk kui̱ döör ci kɔn lät nɔmɔ ci nhök döör. Bɛ jɔɔc lät kɔn yo̱o̱k media. Nɔmɔ ci ruac mi gɔaa mi dee kur. Ɛn ram ci jɔwdɛ kam nhial mi ci ben kä media kɛ kieth mɛ. Thilɛ cuɔ̱ŋ kɔ bɛ lar i̱ ca bi kɛk. Ku mi nhɔk wee ca bi kɛk, ca bi kɛk bi biɛt. Mi lat duɔ̱ɔ̱r kui̱, mi lat duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ döör a bɛl nɛy ti kɔ̱ŋ ba i̱ di lat mi lat duɔ̱ɔ̱r bä. Jɛn ɛn dee lar i̱ ci cuɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱ i̱ ci jɔk gɔɔr rɔ thi̱n la döör. Lat kɛ ni ɣöö lät in ci döör dee naŋ nhiam canɛ rɔ woc thi̱n. Ci kɛ kuël math kuan. Kɛ math thaam ni ti kɔn kɛ lɛr kɛ nyuur baaŋ kä ɣöö dee raan nyuur i̱ cɛ lɛr. Ɛ kɛn ni ŋi̱i̱c kɛ naath kä kɛ Church of God. Kɛn ɣöö ji̱n di̱i̱t rɔ lɛt kä di̱i̱t diɛɛr kɛ pi̱w cɛ rɔ. Kɛn ti thap thaap ti la̱t kɛ ti ŋuk tik nath ti dee kɔn kɛ päl. Kɛn ɣöö di̱i̱t thuɔ̱k di̱i̱t ɛ dhil lat cäŋ rɛy nɛɛn ti 1000. Kɛn tɔ̱rɔ̱ kɛn ŋi̱eec kɛ tëë kulɛ ba̱ny piny kä ŋi̱c bɔ ni ji̱n. Ɛ ɣän mi ti kɛ puɔ̱ny ti kɔ̱ŋ rɛp rɔɔdu. Kä bi kɔn cu wä nhiam bɔ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ lat ni mi lac cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thil mi bakɛ lar kui̱dɛ ban mi wi̱i̱ lat ni mi ci ma cuɔ̱ɔ̱ŋ mi thil gua̱a̱th kɛ kui̱ köör mɛ te kɔn thi̱n ɔ. Kä jɔɔc ɛ thil mi yɛrɛ kä döör. Mi ci Kuoth lat bä mi dee lat. Bi ni a loc. Ce̱tkɛ mɛ cä luɔc ɔ kä ci dämaari cäŋ nɔc luɔc kä ci nɛy ti kɔ̱ŋ bä. Tin bi luɔc ɛmɛ ram mi a ŋuɔni. Bi kɛn luɔc cɛ ni kɛ tam cɛ tam ɔ ɛn ni kä society thil gua̱a̱ mi Church of God thi̱n. Ji̱ Church of God ŋot kɛ la Nuɛɛri. Kuɛ la kɛ Nuɛɛri ti ŋa̱c kɛ ɣöö ŋu mi dee kɛn la la Kuricini. Jɛn. Mi cä ben kä puɔ̱ny ɛn juakdiɛn. Puɔ̱ny in juakdiɛn association. Puɔ̱ny in juakdiɛn association. Ci wä ni kɛn cäŋ ni association te Nuäär thi̱n cikɛ wä thi̱n. Ala ɣöö mi laarä riet kɛ kui̱ association tin te naath thi̱n. Ji̱ luaak Kuɔth ca laarä bikɛ dhil tekɛ dääk kɛ association. Mi ci wä kɛɛl kɛ cäŋ ti gɔw tin dee do̱r dee naŋ gɔɔyɛ. Association te da̱a̱k kɛ naath. Association te walan ɣöö ciɛ nyiŋu kɛ ciɛ nyiŋu. Kɛn te rɔ̱ ci nɛy te thi̱n. Ni mëë ki̱n jiɛn kä duɔl mɛ ci te thi̱n. Kä ni ŋi̱c mëë jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn min di lat min dee do̱r gɛɛr mi kui̱ association ni. Dee do̱r raan wal dee jal kɛ jɔw kɛɛl. But min la objective kä dee do̱r luäk ciɛ jɛn lat kä association ni mɔ. Kä kɔ la wä dak kä association mi lat kɛ ni mi dee na luäk. Mi tëëk ni bath kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kä dee jɔw cuŋ wä lat ni wa mɔ. Ya, di wä thi̱n association mɔ. Mi association mi lat ni ɣöö kɔn ci nyiŋu. Bak rom kɛ ci nyiŋu. Dhɔl kɛ ni ci nyiŋu. Ba yio̱w dol bi na wä niɛn kɛ döny. Wa lɛ lat kɛn math kɔan ci nɛy ti thi̱n. Jɛn ko association te rɔ kua promote ni violence. Ca duer lat ram kɛl thok duël kɛl. Ba kɛ wä duec mɛ ram mi ci te rɛy kɛ nɔmɔ kɛn te rɔ ci nɛy dee mɛ wä thi̱n kä ca bi mɛ wä thi̱n. Ma guath wä ben. Association ni ku nɛy kɛ support kɛ association ni ti lat kɛ ni jɔw mi dee na luäk. Mi te ji̱ dek lat cuŋä kɛn ni go̱o̱r nɛy kɛ. Jɛn. Kä ka̱th jɛ ka̱th tɔ̱ kɛn ka̱th dee loc kä dämaar kɔaŋ. Kɛ kui̱ self defense. Kɛ riet kä tin lat yɛn kuri cini tin ci ruac. Amäni kua̱r in ci ruac bä kɛ tha̱a̱ŋ kun ci cop ni kɛ kueth kɛn. Ɛn kueth dan ci mi gɔaa. Tha̱a̱ŋ ku yɛn dämanan tɔ̱ dan ku yɛn kueth kɛ jɛ. Ɛn ca go̱r ɣöö dee tiɛm duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ nhial. La yɛn ni diaal ci ruac ti ca video nhial post. Ram kɛl kä ruaarɛ jɛn dee lar ɣöö dee pa̱a̱r kɛ nhial. Kɛ ɣöö nhial kä ta̱a̱ ɣɔaa kän Kuoth ni cɔl. Cɛ ko̱ri ti la tɛɛr kɛ ta̱a̱ ɣɔaa cɛ kɛ tɛɛr. Ɛ bɛny ni mac ni luaak kɛ ɣöö wä ni duel gɔ̱rä. Ɛn täämɛ bä lät do̱rɛ kä. Ala raan ŋäthä. Cä ri̱wdun ni ŋuan ɛn ca riet ni ŋuan yuɔr piny kui̱c kɛ nhial ɣöö ŋui̱c a lät kä do̱rä. Yɛn bi yɛn bɛ rɔɔdan kɔn a ŋäc bia kulɛ ruac. Ɛ jɛ ɛnɔ. Kɛ ɣöö yɛn i̱ diaal i̱ ruac kulu ram kɛɛl kä ruac wut kɛɛl kä ruac jɛn dee kuany. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ mɛ tëë rɛy kuoth mɛ te na dɛɛr thi̱n nɔ ci na cik na ji̱ ɣɔaa kä cik na ji̱ luaak Kuɔth. Cɛ do̱r kɔn lät kä. Kɛ jɛn ta̱a̱ kuäär maacɛ mɛ ku kɔn nhial kueth kɛ jɛ mɔ i̱ buɔc nhial ciɛ buɔc. Ɛ ɣöö ti diaal kɛ time ni ce̱tkɛ mɛn ca gɔ̱r kä ŋi̱i̱c ɛ ɣöö ti ɛ gua̱a̱th kä ti diaal. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bɛ la jiɛn lät ɛmɔ. But cɛ nyuɔ̱n ɣöö cɛ do̱rɛ cɛ bi support kɛ dup tin kɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɔ dee jiö mi video ni kun kɔn in cia lat kiɛ riet kueth in cia lat cikɛ ro̱ŋ kɛ yɛ. Ala min ci nhial lat kän tha̱a̱ŋ kun kän kɛn ni lat. Raan ŋäthä walɛ kä Church of God Seven Day. Bɛɛk rɔɔn ɛ bɔ. Cɛ tin kuël lat cɛ kä lat. Ɛ cɛ kui̱dɛ cɛ thuk. Ɛ jɛ nɔ mi kɔn wä kɔn kä ta̱a̱n cɛ lɛl. Leny ni riwdan kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ni ruac tɛ ni jiër mac kui̱ raan ni jɛ. Ɛ jɛ nɔ kän te rɔy nhial kɛ lat kɛn diaal. Ala yɛn la bɛ bɛɛk rɔɔn nath kɔn ɛ ŋa̱cɛ kɛ ɣöö kɔn ŋäc kɔrɔ. Ram mi ŋot kɛ ruac mi lat gueeni kä ŋa̱c kɛ bɛɛk rɔɔndɛ kä thil mi luäk kɛ do̱r. Ba ŋa̱c ɣöö ram mɔ lät ni yio̱w kä media go̱o̱r ni pal wɛrɛ. Mɛ go̱o̱r ni ɣöö bi raan na bɛl kä ba min ci lat rɛy do̱r ba ŋa̱c. Ɛ jɛ riet in dee lar yɛ kui̱ nhial nɔmɔ nhial mɛ la lat kɛ physically. Cɛ lat ni kuiɛ kɛ dee gat mi tɔt kɛ ci lɔcdɛ tekɛ nhök döörɛ. Cɛ mɛn wa lar kui̱ Kuɔth bɔn tämɛ jaathin ɛ jɛn kuël rum kɛ yɛn diaal. Lɔ Nuääri kä ji̱ ŋäthä mi nhɔk yɛn ɛ ɣöö banɛ rɔ pal. Kɔn mi ni pal. Kɛ ɣöö ti lat yɛn kɛ gaari ci yɛ gua̱a̱r ruac ɛn ɛmɛ. Go̱o̱r ram mi bi duɔ̱ɔ̱r lat kä bɛ la lät. Ɛn ɛ pal ni bɛɛl kä ɣöö ji̱ Church of God. Tɔ̱ŋ ti cia kuëny la luäk kuthni ɛ bi wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ Church of God kulɛ te jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Thilɛ käth kɛɛl muk cia kuany ɛn kɛɛl. Ɛ jɛn Ala nɛy ti dee moc tham ce̱tkɛ mi la dämanan kɛl dan ala kathin. Tin cuŋ kɛ kui̱ Nuäärä kä li̱w kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär. Ŋäcni ciötkiɛn. Kä mɛ mi tha̱a̱ŋkiɛn bath ɛn tämɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ko̱r ci kɛn tɛɛr ɛ ko̱r cuŋ. Ɛ jɛ ɛn. Ka canɛ bi bɛ riɛl la politik luaak kuthni mi bi ben duɔth kam luäŋ kuthni. Mi ci pel kɛ min di̱t lat la Christian. Thia̱k ni ɣöö di̱t i̱ biɛt. Mi te lɔcdu kɛ ɣöö di̱t do̱r luäk la Christian, ŋuan ɣöö di̱t Christian kɔŋ di̱t kɛ thiec. Ciɛmɛ te nɛy. Ɛn i̱ cɛ wä bär kä diɛ lar ɣöö ɛ ruɛt bä kɛ ram ɛ bi luɔcdɔ. Ni kä yɛn leader i̱ amäni nɛy tin la Christian yar la kam döör kɛn luaak Kuɔth.